Linda Western, Godrgar, Llandewi Brefi a Beirniad. Yn tynnu restr fer ond wen? Odi, mae wedi rhoi, wel, mae'r pedwerydd par yma ymlaen nawr. A fi'n credu bod wedi wneud i phenderfyniad. Fan hyn yn adran y rhanfryd ar hyn o bryd, Eifion Hughes a Liz bron deg Llandeilo ar y brig. Falle, ai fel ti'n meddwl mae'n mynd i fod siwr o fod, ynddo fe? Ie, byddwn i'n meddwl tawe. Mae doi o'n tebyg iawn. Mae nhw'r un hyd a'r un led o tu ôl. A wedyn Neil Dylan yn ail a thrydydd ar hyn o bryd o Aberhonddu. Ydy, chwarae teg, mae'n tipyn yn challenge, cael un par mlaen i'r sioe fy'n hunol, ond cael eir ffair eaf, ond i gael doi par mlaen yn dosbarth cryf iawn, mae'n dda iawn. A mae deg par gyda fe fan hyn i gyd yn y ffair. Ar y teg, mae lot o waith wedi bod yma i gael rhain o'n barod. Mae e'n lot o waith, ynddo fe? A dim ond y rhanfryd, mae'n arddangos am rhywbeth eo yng Nghyfrydiau o'r pwysau'r cigydd i'r torddi a'r torwen ys ymlaen. Ar y teg am rhywbeth fawr iawn. Ydy. A nillodd e, Neil Dylan, fyna nawr, mae ar ei bengluniau fyna gyda Fion Hafard. Nillodd e y torwen yn y ffair ia Lloegr, thownos yn ôl. Mae'n cael start go lew arni, mae'n gweithio cario ymlaen. O, mae'r llwyddiant yn parhau fel mae'n edrych ar hyn o bryd. Ydy. Mae Linda y Beirniad just yn mynd trwy ddyn nhw eto i fod yn sicr o'i phethau. Ydy, mae'n trin ysrafod nhw yn... Ofalus iawn yma. Ydy. A dwi'n meddwl mae Linda yw o bosib y ferch gyntaf i feirniadu fan hyn yn y ffair ia. O, hwnna neis iawn, ni'n merched. Mae'n neis bod hi'n cael chans. Fi'n siŵr mae wedi bod yn arddangos ys blynyddoedd a mae wedi helpu lot o fi ar hyn y ffordd. Mae'n braf i gael merched fan hyn yn y cilch. Mae'n siarad gael mwy ohono ni, oes e? Os. Yeah, gorfod y ddynion yma. Ie, yn rheoli popeth. Ydy. Iawn, mae wedi rhoi nod i'r stiwardiad a Eifion Hughes i weld wrth i fod bod awr i ennill. Ydy, tynnu gap off, llongwch chi mawr yma. Mae wedi bod yn beirniadu, yn arddangos ers blynyddoedd mai. Ydy, mae'n gredit. Mae par o un da iawn o blaen y beirniad a mae wedi cael llwyddiant ar y teg yma. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Anwen. Na i fynd draw i gael sgwrs sydyn iawn gyda Eifion Hughes a Liz. A dwi'n siŵr fe fydd o ddathlu mawr hefyd i Fion Ewes. Ie, dwi'n mynd i ddathlu ar y cynio. Siog gwerchiadau. Ie, diolch yn fawr iawn i ti. Beth yw'r gyfrinach, achos chi wedi bod ar ddangos es blynyddoedd maith? O, mae'r galon yn dod i ti ma, to'r enjoio'r cwmni ni cael ma. Dim diw ennill, mae'n ennill yn bonus. Ond i cwrdda hen ffrindiau bob blwyddyn. Felly roi, diolch i Ken y Ffrwd beth, helpu i pigo'r rwych fe. Ken Ffrwd Salem? Ie, Ken Ffrwd. Faint oedd hyn yn deall am rhain? Dim rwy'n lot. Digon. Oedd e Lucas Eddy? Oedd. A Liz, pwy sy'n gwneud y gwaith caled o baratoi? Ddoi yn i. O, warai ti. Combined effort. Ie. Wel, gan bod chi ar y môr iawn i chi. Rhoi Llandeilo ar y map. Ie, iawn. Pob lwc.